Rret taɛkemt fell-as, xaṭer i netta yethella deg-wen. Akken i thella tyemmat neɣ ubabat deg warraw-is neɣ di dderya-s, akkenni Lmasiḥ i yebɣa ad k-ixdem tameddit-a. Akken i yebɣa Lmasiḥ ad k-ixdem tura. Ur ttraǧu ara, ur tettarra ara ɣer uzekka. Ass-a d ass n temlilit-inek akked Sidi Ṛebbi. Tḥeqqeɣ ma la tqerrbeḍ ɣer Sidi Ṛebbi, terriḍ-as i tiɣri-ines, tiɣri-ines d nettat ara ak-d-awin tilelli di tudert-ik. Acḥal n win i k-ipromin, acḥal n win i k-iɛden i k-yini belli tifrat ssneɣ win ara tt-ifrun. Nekkini ad k-d-iniɣ ssneɣ win ara tt-ifrun. Ahat ad s-tiniḍ daɣen d yiwen seg wiyaḍ. Akken tjerrbeḍ imezwura, jerreb ass-agi. Nekk ur k-in-qqareɣ ara ruḥ s amkan n lmuḍeɛ flan neɣ lmuḍeɛ flan. Umeɛna deg umkan-ik anda telliḍ. Ur k-nniɣ ara ṣerref kada wa kada neɣ kada wa kada. Ur k-nniɣ ara awi asfel neɣ lḥaǧa nniḍen. Ala, baṭel. Mebla tukciwin, mebla aṣurdi, yya-d deg umkan-inek anda telliḍ. Sidi Ṛebbi yesnul-ik, d netta i yeččuren ddunit merra, d netta i yellan zdat-k. Ur s-qqar ara anda tella tifrat, tifrat ɣer Lmasiḥ. Akken i tjerrbeḍ wiyaḍ, truḥeḍ ar ɣur-sen, tefkiḍ leɛtab i yiman-ik, Sidi Ṛebbi han yebɣa ad k-ikkes leɛtab i yiman-ik. Ur leḥḥu ara anda nniḍen. Qqim tura, knu tagecrart, ẓẓal-as i Sidi Ṛebbi. Ini-as atan ugur-inu tessneḍ-t, atan twalaḍ-t, tɛahdeḍ-iyi akken ad d-tefkeḍ lehna a Lmasiḥ. Ya Sidi Ṛebbi, ssutureɣ tuffɣa seg ugur-agi neɣ seg uguren-agi a Sidi. Ad twaliḍ, ad tjerrbeḍ, umbeɛd dinna d lḥeqq-ik ad d-tiniḍ ma yella d ṣṣeḥ neɣ ma yella d lekdeb, ayen i d-teddreḍ ferq-it akked wiyaḍ. Yettkemmil Lmasiḥ, ur d-yenni ara kan ad wen-fkeɣ lehna neɣ leɛfu i terwiḥin-nwen, meɛna yenna-k ddmet azaglu-inu axaṭer d afessas. Aɣet awal i lumuṛ-inu, i wakken-nni ad idum lferḥ di terwiḥin-nwen. Xas ma yella ass-a yexdem lḥaǧa, lmuɛǧiza, Lmasiḥ di tudert-ik, ma yella ur tuɣeḍ ara awal i lumuṛat-ines, Cciṭan ad d-iruḥ ad k-yekkes lbaraka-nni. Ad d-iruḥ umukar-nni i yellan yuker tudert-ik, i wakken i tikkelt nniḍen ad issenger tudert-ik. Umeɛna ma yella teddiḍ deg iberdan n Lmasiḥ, ur yezmir ara ad k-id-inal uɛdaw. Win yellan di Lmasiḥ, aɛdaw ur t-yettnal ara. Ur yezmir ara. Xas ma yella ahat ad d-iqsed ar ɣur-k deg ixemmimen-ik, ur s-ttaɣ ara awal. Ini-as a Cciṭan, gar-i yid-k tefra. Ugiɣ-k, berrqeɣ-k si tudert-iw, ufiɣ-d winna i iselken. Ufiɣ-d winna i d-yefkan leɛfu mebla ṣurdi, mebla tazzla, umeɛna s leɛnaya-ines, s leḥmala-ines i tt-id-yefka, ugiɣ-k di tudert-iw, a Cciṭan, ffeɣ s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Ad twaliḍ amek ara d-ilint tifrat di tudert-ik. Ayen tesɛiḍ deg uxxam n diri, ḍegger-it. Ama d aḥeckul, ama d lmelḥ, ama d lḥerz, ḍegger-iten. Ula iwumi-ten. D taɛkumt i d-terniḍ s axxam-ik. D ddeɛwessu i d-terniḍ s axxam-ik. D tiwwura n Cciṭan di tudert-ik d twacult-inek. Kkes lumuṛ-agi, sserɣ-iten s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Asfel-inek d Lmasiḥ, ddwa-inek d Lmasiḥ, tuffɣa seg uguren-inek d Lmasiḥ. Tiɣri-ines ar ass-a mazal-itt. Skud akka i mazal lweqt, skud akka i mazal tudert, yella-d usirem di Lmasiḥ. Tiɣri-ines ar ass-a ad k-d-tessawal. Ur s-qqar ara ulac win i izemren i wakken-nni ad irigli ugur-agi-inu. Sidi Ṛebbi yezmer-as. D netta i izemren i kullec. Ur s-qqar ara ahat ay ɣunfu, Sidi Ṛebbi ur yettɣunfu ula d yiwen. Akken yebɣu yebrek neɣ d aberkan ddnub-ik, neɣ s anda tebɣuḍ tesweṣleḍ di ddnub-ik, d Lmasiḥ i d tasarut-inek. D netta ara k-id-irefden. Lmasiḥ yenna-d deg wawal-ines, win umi yeɛfa waṭas, d netta ara iḥemmlen aṭas. Ihi, amsaɛd-inek, xaṭer terriḍ s lexbar belli d amednub meqqren, d amednub meqqren. S wannect-nni, ma yella Lmasiḥ ad k-id-issufeɣ, ad tḥemmleḍ s waṭas. Ur s-qqar ara ulac tifrat. Tifrat tella-d yerna i wass-a. Ma yella iger tiɣri-agi Lmasiḥ, mačči i wakken ad ɣ-iṣṣeḍma. Ma yella iger tiɣri-agi d isem-is i yerra à l'épreuve, d isem-is ara njerreb. Ihi, d acu ara d-trebḥeḍ? Ma yella ass-a ur tfarṣeḍ ara tagnit-agi, yezmer lḥal ad tendemmeḍ ɣer zdat. Meɛna ssutureɣ-ak-in i wakken ass-a ad tfarṣeḍ tagnit, u ad d-truḥeḍ s wannuz, u ad d-truḥeḍ s tmuɣli-nni belli Sidi Ṛebbi ur k-iḥuseb ara. Umeɛna yebɣa ad yefru fell-ak lemḥasba, yebɣa ad ifsi ccedda fell-ak, ad ikkes akk ayen i k-iḍurren, ad igzem ayen akk i k-icudden ɣer ddunit, neɣ ɣer wayen n diri. D netta i yesɣelben ɣef lmut. Acu ara d-nini i lumurat-agi n ddunit? Lmut ur s-tezmir ara. D netta i d-yuɣalen si gar lmeytin, axaṭer lmut ur s-tezmir ara. Ilaq ad teḥṣuḍ belli d netta i yefkan tudert-ines. Semmṛen-t yimdanen, ɛelqen-t ɣef umidag s tidet, cettmen-t, regmen-t, wten-t. Umeɛna ilaq ad tɛelmeḍ mačči d annect-agi i t-yenɣan, d netta i yefkan tudert-is. S ttawil-agi, ilaq ad tfehmeḍ s ttawil-agi. Xaṭer yenna-d, ula d yiwen ur yezmir ad yekkes tudert-iw. Sɛiɣ tazmert ad tt-fkeɣ u ad tt-id-rreɣ. Ihi Lmasiḥ yefka tudert-is fell-ak. Ixelleṣ ɣef lǧalt-inek, ɣef lǧalt-inem. Yuɣal-d si gar lmeytin, axaṭer lmut ur s-tezmir ara. Yuli s igenni, wakken ad k-ihegga amkan. Ma yella tuɣaleḍ seg wid-is, si tid-is, ilaq ad tamneḍ, ad tɛelmeḍ belli atan deg igenni ad k-ittheggi amkan. Yerna d netta ara d-yuɣal ɣur-k. Mi iruḥ s igenni ur ɣ-yeǧǧi ara. Umeɛna yefka-yaɣ-d Ṛṛuḥ Lqudus ad yilin yid-neɣ, ad yilin gar-aneɣ. Eǧǧ Sidi Ṛebbi ad k-id-yennal s Ṛṛuḥ-is. Eǧǧ Sidi Ṛebbi ad k-d-ihder s Ṛṛuḥ-is, anda akka telliḍ tura. Ar ass-a mazal Lmasiḥ ittẓalla fell-aneɣ. Ar ass-a Lmasiḥ mazal yesseḥbibir fell-aneɣ zdat Ubabat. Ilaq ad tɛelmeḍ belli ma yella ulac wi yettẓallan fell-ak, ilaq ad tɛelmeḍ belli Lmasiḥ yessutur i Baba-tneɣ igenwan fell-ak. Lmasiḥ dima yettarra-yas Sidi Ṛebbi tẓallit-is. Baba-tneɣ yettarra-d i mmi-s ɣef tẓallit-is. Ḥṣu belli tesɛiḍ amɛawen deg igenni, d Lmasiḥ. Tesɛiḍ Ṛṛuḥ Lqudus di lqaɛa, i wakken ad k-iɛawen. Tesɛiḍ awal n Sidi Ṛebbi ara k-isnernin di liman. Yettunefk-ak-d kullec. D acu ad tettraǧuḍ? Yerna baṭel. Yebɣa kan ad tqerrbeḍ. Yebɣa kan ad tjerrbeḍ. Nekkini ssutureɣ di Sidi Ṛebbi i wakken ad k-d-yefk leqniɛa. Ad tjerrbeḍ. U ad twaliḍ acḥal yelha. Amin.